Atuartut angerlarsimaffiat namminneq ineeraqarput angerlarsimaffimmi. Atuarfimmut, atuarfiup qulaaniippoq. Qalianit taamatut oqaraanni. Taavalu illup aappaa, illut marluullutik, sanileriillutik. Tamarmik ineeraqarput atuartut. Imaappoq, ilai affai ammukaannarlutik atuariartortarput. Ilai atuarfimmi, angerlarsimaffimminni atuarfimmi ikaannginnarlutik atuariartortarput. Imannak ullaakkut avungarujuk pisullutik atuariartorneq ajorput. Taava ullaakkut angerlarsimaffimmi sulisut suliartoraangata ullaakkoortut mobileqanngitsunik itersaasarput. Atuartut ilaasa mobiilitik paarivaat nammineq aqussinnaasimateraangamikkit. Taava itersaatigisarpaat. Tassuuna aamma ilinniartaramik namminneq iternissartik. Taava nammineq mobiilillit itersimanngikkaangamik tassa sinnartoorlutik aamma sinnartoorneq qanoq ittuusoq paasisarpaat. Tassuuna aamma paasitinniartarpagut nammineersinnaanermut ilinniarnerugami. Taava atuartut makikkaangamik kigutigissareersimallutik ernereersimallutik. Ullaakkorsiorneq aallartittarpoq arfineq-pingasunut tanniit pingasut. Taava ullaakkorsioreeraangamik atukkatik errorsinnarlugit. Taava arfineq-pingasunut atuariartortarput. Tassa ataasinngornermi tallimanngornermi arfineq-pingasuneertarput. Taava atuareeraangamik ulloqeqqartarput, ulloqeqqanut iggavimmiuusoq sulisut peqatigalugu ulloqeqqat siutissanik piareersaasarput. Taava ulloqeqqata ulloqeqqanut nereriarlutik atuariartoqqittarput. Ulluinnarni soorlu iggavimmiugaangatta ulloqeqqanut sianertarput pingasunut arfinernut qulaaluanut. Qulinut aamma sutortitsisarput. Taamaammat taanna atortuaannarparput. Soorlu ila taanneqanngitsuuppat paasinngitsuussavaat takannaartoqarnersoq imaluunniit neriartortoqarnersoq paasinngitsuussavaat. Taamaammat una atortuaannarparput sianeq. Ulloqeqqat atuariartoqqeriarlutik taava soraaraangamik amerlanerit aallartittarput suliassatik ullormut angerlarsimaffimmi nalinginnaasut suliaralugit. Skemaqarput tamarmik, sapaatip akunneranut allanngorartumik suliaqartarput. Assigiinngitsut tallimat nikerarfigalugit. Taakku suliassat suliarereeraangamikkit, nerinissamut tungaanut namminneq piumassutsiminnik sorusukkuni. Ilai aneertarput, ilai angerlarsimaannartarput, ilai pisassaqaraangamik pisiniarfiliartarput. Imaluunniit sulisut peqatigalugu pisiniarfiliaqatigalugu. Namminneq imminnut tunngasunik atortussaminnik, atisassaminnik arlaannillu. Ulluinnarni pisariaqartitamik. Taava arfinernut nerineq tassami taannaakkajunniartarpoq ila nalunaaqutaq arfinernut nerineq. Apeqqutaasarpoq soorunami ingasup qaqugu qalassaneraa igaani. Iggavimmiuusoq sulisut peqatigalugu. Taava nerereeraangamik errueriarlutik aamma unnuup sinnera quleqeqqata tungaanut. Aamma nammineq ulloq atortarpaat. Taavalu quleqeqqat kigutigissariarlutik qulinut innareersimasarput. Aqagumut atuartussaatillutik. Massakkut atuartuutissarput nutaaq aggustimi aallartittussaq aavarput Uummannamiisoq nukappiaraq. Anaananilu Aatulunga Atuarfia pillugu alakkarterilaartussaagamik. Tassa atualertussat ilaasa ima piumasarpaat ajoqqaavisa atuarneq aallartinnginnerani, aatulinnga atuarfia ima alakkartilaarnissaa paasisassarsiorfigalugu. Aamma ima iluartarput taamaaligaangata taava naatsorsuutigereertarpaat qanoq ittumut sumullu aallartissanerlutik atuarneq aallartippoq. Massakkut atuartuutigut maajip peqqissuusamut peqataallattaapput. Mittarfimmut aamma pisuttuallattaasut takullattaavakka. Illit ila museonertarfik nuannarisarpit? Museonertarfimmiittarpit aamma? Maani aamma museonertarfeqarpaat. Atuartunik aamma taakkunnartoqartarpoq. Aajuna Aatulinnga atuarfia. Una atuarfiutigivoq qulaa angerlarsimaffiulluni, aakanna ataa inga allaffiuvoq qulaa angerlarsimaffiulluni. Aana aamma atuartut maani sumiuuit immaqa Ilulissarmioq. Qanormaa ateqarpit? Nina, kutangiaru. Nina oqarluni. Ita Salik. Uummannarmioq. Aajuku sulisut. Sulisut uullisut. Puisi neqisisimagamik ittukkugut. Meeraavoq nuannaartoq, inussiarnertoq, attaveqarusuttoq. Ikiukkusuttuuvoq aamma inoqatiminut. Nammineq nalimi akornanniissinnaasut takullugu toqqissiallannartorujuuvoq kiserliukkunnarunnaarluni. Saliup nalunngilaa inuusuttuaraqatimini allaanerulluni. Taanna qangali meeraqatimini allaanerulluni paasereernikuuaa. Ippassaq takornariaratta maani atuartut nalingisinnaarpasippaat, qilanaarpasippoq. Nuannerunartippaa aamma malunnarpoq. Taanna soorlu ullaaq maannarnialeratta siulliulluniluunniit maannarsinnaarpasikkaluarpoq, qilanaarpasikkamik aamma. Qanoq ippa aamma anaanaalluni taamatut meeraq iperartussanngorlugu? Piareersarnartorujuuvoq. Misigissutsikkut piareersarnarpoq. Ernumanerit isumaalunnerit aallarteqarneq utoqqattut. Eqqissiallannartorujuuvoq kikkuussut takullugit aamma inuusuttuaqqat maaniittut takullugit eqqissiallannartorujuuvoq. Suleriussaat qanoq pisarnerlutik sungiussiniartitsinerminni imminullu sungiunniarnerani paasillugit qanoq suleriuseqarnersut toqqissiallannartorujuuvoq. Taanna angajoqqaajulluni iperaaniaaneq sakkortunerpaajugunarpoq. Pingasunngornikkut tamaasa asattuaannarpara inera. Errorsillungalu, pujoralaajaallungalu. Taamaammat iluaqutaavoq asaalluni suliaqarluni. Maa silami uffami manigaanni sila nuannerpaseq. Ja. Sulisut aamma ikiorneqartarpugut ilaannikkut. Ilaannikkut nammineertarpugut. Tassa isumaqartittarparput imminut ikiorsinnaaneq. Tassami Taanna nalinginnaasuuvoq atualeqqaarluni. Nammineq suliarinissaa. Soorlu siuariartortutut misigalugu taamatut. Imminut nalusuttut taanna. Allaat massakkut? Pikkorinnerulerlunga. Ukua innarluuteqaramik pisariaqarpoq. Pappilissanik, nivingasuutinik takussutissanik peqarnissarput. Taava ilitsersuuttarpagut ullormut sulisut aajukua suliartorfissai. Tavlemut taakku allattortarput. Aqagu kikkut sulissanersut, tassuuna malinnaasinnaapput kikkut sulissanersut. Qassinut, kikkut qassinut, kikkut qassinut taamatut. Taava saniatigut aamma nivinngaavimmi nivingajuaannartarput sapaatip akunnerani suliassaat. Tassuuna takusinnaavaat. Qanoq pilersaaruteqarpisi? Nereqatigissamarpisi arlaannik? Sussuanna. Tukkuniarpanaani. Tukkuniarpi? Ullumi. Ippassaq paasigakku. Anaanama analersoqanerua. Kioqaluttuukkamik. Ja. Naja. Illit qanoq? Tupappi. Utaqqikatallutit. Aamma anaana utaqqikatalluni. Qilanaarlunga. Atuarfik manna atulunngeqinernikuuarput tassami. Qanoq. Kissaatigileraluttuinnarlugu tamaannassasoq. Taava qanorissimavit, qanorissimava maanngartussanngorami? Qatannguteqarpoq angajullernik, taava aamma illortaaqarpoq, peqatiminik taavalu aamma angajullerusunik. Toqqaannanngitsumik nassuiaattarnikuuarput, illortaavit taajorlugit, qatanngutai taajorlugit, meeqqat atuarfianni atuarunnaaraangamik, soraarummeereeraangamik aallarlutik atuariartortartut. Taamani nassuiaallattaasarnerani qanoq taassavara. Qiimasuugami taava, itisooriummik eqqarsaatigerpasittarpaat nipaakujulluni, qimakkusunnata oqaasertalersorpallaanngikkaluarluni kisianni ungalluni. Maannarnialermat, qanoq oqimaappoq. Takorloorsinnaanngilara. Qanoq, suna takkutilernersoq naluara, susoqarnialernersoq naluara, sakkortuumik misigissutsitigut assoroornarpoq, tapersersorlugulu taavalu uanga assut oqimaarsarlunga. Forstanderiata oqariartuutaa tamarmik ataqatigiissut, nakkutigilluarneqartut, aallunneqarput, arlaanninngooq illoqarfimmi pisoqarpat nunaqartut sianertarami aamma tamaanga. Soorlu qanoq. Annilaangaluarlugu, imminut tuppallersaatiginikuuara taannartaa, tamaannaakkakkuli misiginikuunngilanga sulisunut, qanoq taassavara, sulisut tatiginngitsutut pinngilakka. Sulisunut tatiginnillunga sapinngisannguara tamaat. Taavalu ilinniartitsisut, ilisimasalli paasinnilluarsinnaasut inuit akornannut tunniunnera qanoq. Toqqissisimanarpoq. Meeqqagut Inersimasunngoraluaraangasaluunniit iparavissinnaasanngginnatsigit. Taava oqaluunneqartarninni iparaaniarnissannut oqimaanngigakku taannartaa. Kialluunniit meeqqanik iparavissinnaaneq ajoramiuk inersimasunngoraangat. Taava iparavissinnaanngilara aamma naalunngilara. Nerriviup qaavaniittut takuara. Pappiliami asseqqasoq. Suvi. Pappiliami asseqqasoq. Nerriviup. Ingitortut anersaalluatit. Ulloq qassiinnanngorpat? En, to, tre, fire, fem, seks, otte, ni, 10. Naak qulit assarni? Hæ? Assarni naak qulit? Assatit tamakkerlugit. Marluk imaattoq. Ferialiuk. Atuaraangassi sullutit nuannarisarpiuk? Nej. Sullutit nuannarisarpiuk? Qiortarpunga. Suna ilikkarpiuk? Qiortaa. Qiortaa. Suu. Suna qiortarakku? Atuarfik. Nuannertorujuuvoq. Nuannertorujooqaaq Aatalinngimut atuartuulluni. Siullermik soorunalimi ilikkaqaagassaasut, zoomaleruagassaasut, qanoq ilikkartussaasut, sulisunullu naalattarnissaq. Tassa. Aamma misiginarsinnaavoq angerlarsimaffigillugu. Atuartuuterpassuaqarpugut misiginikuusagut oqoruteqalerseqqaarniarlutik namminneq. Ooriutitik kukittaraat, naa, uanga taakkununnga akiliinianngilanga. Nassuiaallunga illit nammineq pissatit, nammineq qaqugumut pigisassatit. Pillugit ilaanni qaammaterparujuit, ilaanni ukiup affarsua, ilaanni ukioq ataaseq atorlugit qarmaruusaarlugit pisitittarpagut. Tamakkua akisussaaffiit allaat assigiinneq ajorpammi, ilai piuminartarput, ilai piusaarlugit pisitittakkat. Namminneq siunissami aamma taakku pisiarisalertussat ammatigit sungiusaatinut ilaatittaratik. Pisuffiliarpiuk? Suu. Silaginnerat. Sooruna pisuffiliarpisi? Arlaannik pisiassarsiorluta. Tallimanngorneriarami lommepengesinikuugatta. Pisinilaarusuttuta. Qassit qaangiunnartarisi? Uanga akiliutima paarisalernikuuara. Taava imaat. Inersimasutut akisussaassuseq imaattoramikku. Ja, tunniullugu. Tunniullugu. Uanga tikikkamali paarisalerpara kortiga. Anaanagalu isumaqatiginikuugatta sulisut. Qassit sisarpisi taava? Uanga 200 massakkut tigussavara. Uanga massakkut 200. Lommepengesiffiup ulloq qanoq ittarpa? Nuannertarpoq. Nuannertorujuusoq. Pisiassaqalaarluni. Sukujugukkunnaarluni. Tallimanngornikkut atuartut tamarmik lommepengesisarput. Tassa qaammammut aningaasanik kontoanut nakkartoqartarpoq atisassarsiorniutissat taavalu lommepengessat. Tamarmik aningaasartaa annertussusaa aalajangersimasuugamik, kisianni ataatsimoorlutik ikineqartarput. Kisianni atuartut isumaqatigalugu lommepengessaa annertussusilertarparput aamma katerserusuttaramik imaluunniit akisuunik arlaannik piserusuttaramik. Taava lommepengertik annikilligaangat imaat katersatik ikannerulertut takusinnaasaramikkit. Tassa kommunip eqqaani massakkut Aatulunga Atuarfiani maajimi peqqissuussaq atatillugu sammisaqartitsivugut arpattagiarneq. Nuanneq, kiaginnaq. Sulisuusugut malinnaaniartarpugut soorlu nivinngaavinnik marsilaartarluta. Taava arlaannik susoqarniaraangat isiginnaartitsinerit imaluunniit timersornermi unammiuaarnerit ima atuartuutitsinnut takutikkusutagut. Taava oqaloqatigeeriarluta taamaali peqataatittariaqarpagut. Taakkununnga naleqqupput. Qanormaa taasarpa? Arpattagiaq. Taava qanoq iliorpisi? Qanormaa siortugut? Arsaarapatittarlugu. Taama suliarpisi? Arpattarpugut. Qanoq ippa? Nuanneq. Anaanakkut qanoq ippit? Ajunngilaq. Kaajallaavutit ilaa. Suu. Tamaat. Alianaarpoq aasiit. Naleqqatitit ilagileraangamikkit tukkiartuaalertarput. Maani illoqarfimmi ilaqartarput maanga atuariartortut ilai ilaqutaqartarput. Maaniileraangami ilaquttatik ornittaqattaarlugit ilaa annertoqutigisaratsigimmi aamma ilaquttat. Taava atuaqatitik sulisullu sungiutileraangamikkit ilaquttatik ornippiarunnaartarpaat. Malugilertaramikkit maani naleqqatiginerusatik ilagilerlugit. Tamarmik innarluuteqaramik assigiinngittukkaaraluartumik innarluuteqarlutik. Kisianni tassuunakkut assigiissutut ilertaramik. Naleqqatigiittutut isikkoqaleriartuaartarlutik. Marti atuariartorami kissaatiginngitsorujuuara. Imaattoq. Allatut ajornarmat uanga kissaatiginikuugakku atuariartussasoq. Atuariartortinnikuuarput. Sivisoorujummik kissaatiginngilaa taavaniinnini assortorlugulu angerlarusulluni oqaqattaarluni pisarnikuuvoq. Taava tassa naammagittarnissaanik imaat kaammattorlugu, kaammattorlugu tassa uninngatikkatsigu. Aatsaat juullip kingorna tassa sungiussisutut ippoq. Imatorsuaq qiianarpallaanngilanga kisianni soorunami ilinniutigisarpara taakaniinnera. Taava atuaqatikka takoqqinnissaat qiianaraakka taakku. Taavani atualernissaa kissaatiginikuuarput. Uagut nikingasorujussuugatta ukiutsigut. Marti inuusuttunngorpoq uagullu pensionsalderimilereerluta, pensioningajalereerluta. Inuuneq aamma allaasinnaasoq, allanngorsinnaasoq misilitsereerusullugu. Tassanngaannartumik sakkortuumik misigisaqalernissaa saperlugu. Uanga anaanatut maluginiagara unaaneruvoq soorlu imaat. Qangatut qanikkunnaarneq, ila tassami soorunami qanippugut anaana meerarlu. Kisianni unaalluni soorlu iperaamisimagaanga taanna annernarluni. Malussarniarnarluni, mamiatsajanarluni, taamaalluni. Imaat. Taava tassa iperaaniarnerup aqqutigisimassavaa aamma Martimut. Kisianni taamani juullikkunni aamma Martip Tassa maanngaanniit tulunngiumukarusunnginnera aamma sakkortulaarami taamani. Aappaatigullu qanoq oqassuunga, nalorninarfimmiippasilluni, angerlarsimaannarusullunilu aappaatigut Aatulunngimiikkusulluni. Taava taamaannermini sumiiffissaarutipajaartutut misinnarluni. Sakkortunikuuvoq soorunami aamma taanna. Imaat. Kisianni uteriisilaartuaannarfigalugu imaluunniit kaammattortuaannarlugu imaat angusaqassammat tunniutiinnaruni aamma misigisinnaasanik misiginngitsuussammagu tassa aamma aallarteqqipparput. Taava piffissap ingerlanerani inuuissiornissaata tungaanut qimalluta inuuissioqqaarnera aamma sakkortuvoq uannut. Assut annernartoq. Tassami aqussinnaanngisamik tamakku takkuttarsimapput. Aamma imaalivunga orningajaaqqinnaarlugu inuuissiornerani. Taava imaat. Iperaajartuaarnermini aamma nammineq aalajangeriarmat pisariaqanngitsoq imaat akisuallaartoq. Uniinnarpunga piffissaq kingullerpaaq atorlugu. Taava tassuunakkut malunnarluni siuariaateqarsimasoq eqqarsaqqissinnaassusaa ila pitsanngorsimasoq inersimarpalulersimasoq aamma allaat soorlu aningaasatigut atugassaasinnaasutigut nalilersuisinnaalerluni pisimagami. Soorlu taannaavoq aamma siuariaatigisimasaa. Kisianni tassanngaanniit imaattoq. Malunnarsiartuaarpoq peroriartortoq. Tassami inerikkiartornera sukkasooriuk aammami nittenersuarnik ukioqarpoq. Eqqarsaqqissinnaassuseqarpoq pitsaasumik, nalilersuisinnaasarpoq Marti. Isummersorsinnaasarpoq aamma. Kisianni soorlu perunganerusumik isummersortalersimasoq malunnarpoq. Atuarfiup ingerlaasiga assigiinnginnavilluni ullaakkut nalunaaqutaq taanna nalleq makissapput. Nalunaaqutaq taanna nalleq nerissapput ila. Taamatut ingerlasumut ikkukkiartuaartarput. Ilaatigut sungiussiniapilooqqaartarput soorunami. Kisianni ikorfartorlugit ikkugukkiartortittarpugut pissutsimut tassa. Tassanngaanniillu taanna malileraangamikku nammineersinnaaneruleriartuaarnera erseriartuaalertarpoq. Maani erruineruvoq. Kisianni erruikatattarlunga. Suna taamanikkorninngaanniit suut ilikkarpigit akisussaaffiit? Oqiasunnerunikuuvunga qanoq pineq. Taava amerlaqaat qanoq taagussimappakka. Suut massakkut suliarisarpigit suliarisarnikuugisut? Errortaanerusut. Inilerineq ingammik. Inilerineq taava maani asaallu suliaqarluta. Qanoq ippa ilikkarlugit sungiullugit? Ajunngilaq. Taava namminiilernerulluni. Qanoq.